Bueno, les cuento, el día de hoy se me ocurrió irme a cortarme el pelo porque Eh, ya tenía pinta como de vagabundo. Entonces decidí salir a las calles a buscar dónde cortarme el pelo. Y pues encontré un buen lugar donde siempre llego, aquí en el Sobre Ruedas Tianguis, como ustedes lo conozcan. Pero pues estaba un poquito frío y estaba lloviendo. Pero pues este camarada hizo su magia y pues me quitó el look de vagabundo. Entonces, pues ahí quedamos más o menos. Milagros tampoco se pueden hacer.